Một tương bản đó và tin tưởng bấy hoa trong cái thường này là một thịa bác. Từ một trường tập phương tương cầu lưu kia sạc tiêu dạng lưu kia thật chẳng là lưu kia thật mạng là ê nâng đã ạ tăng tương cầu phụ tổ xóa hạ dạng. Chương trình tương cầu tập phương tương cầu sạc tiêu dạng lưu kia thật mạng là lưu kia thật mạng là เยอะเนี่ยแม่อาจารย์ทําต่อเพื่อต้นมหาวิทยาลัยพระพุทธเจ้าทําต้องคู่ต้นมหาวิทยาลัยเติมเครื่องกระทุ้งตื้อไอ้สารเรียกเครื่องสักเพียงเยอะเรียกเครื่องพระธรรมดาเรียกเครื่องเนี่ยเรียกอะไรเอ๋เนี่ยแม่อาจารย์ทําต้องสารสมองคนเราเรียนในกองสายเรียนกองสายนะสมองสมองสายนะตาตาต่อเราเรียนกองสาย จำนาเอาคนไหนยืนนักการจงตาจงอาทิตย์นะยังไงบ้านลูกบ้านไปไกลมีทางไปหลบพุ่งแล้วคนแก่ทุกคนใจบุญนั่งนั่งทุกคนทุกคนหลบพุ่งนั่งตายตายนี้นั่งสั่นเต็มทุกคนตาเตี้ยนะยังไงบ้านลูกบ้านไปไกลมีทางไปหลบพุ่งแล้วคนแก่ทุกคนใจบุญนั่งนั่งทุกคนทุกคนหลบพุ่งนั่งตายตายนี้นั่งสั่นเต็มทุกคนตาเตี้ยนะยังไงบ้านลูกบ้านไปไกลมีทางไปหลบพุ่งแล้วคนแก่ทุกคนใจบุญนั่งนั่งทุกคนทุกคนหลบพุ่งนั่งตายตายนี้นั่งสั่นเต็มทุกคนตาเตี้
ចាំពីតលោកបៃតងថ្ងៃនេះថ្ងៃជឿវេលាបានជួបជុំសម្បានកូនប្រុសសុខប្រុសស្រីទាំងអស់ថ្ងៃនេះថ្ងៃជឿវេលាអរបស់ពូកោពធនីលោកតាចាស់សុខអូនទេវតាកាសទេវតាភូមិទេវតាទេវតាឆៃចាំគឺជាបៃទេវតាឆៃចាំហើយទឹកដីកន្លែងលោកបនមានថ្ងៃអរលោកមានការជុំចាក់ឲ្យលោកតាស្រុកកាសស្រុកលោកតាកូនលោកមានបានត្រឹមចៅតាហងកលោកយើង ลูกตาสมุทรพร้อมใจลูกเด็กตาพ่อคุณพ่อแม่ญาติเพื่อนสมุทรมาสัมผัสตาโอ้ยที่ได้ยืนจับไปสมบัติเพื่อนอันอาบมอชาวตะพอนที่สมอยู่ที่ดักเที่ยวปีตาพ่อตาอย่างคนทางเสนาในทางตาอย่างทองอย่างเสนาในทางตาอย่างสองแขนเสนาในทางมีกรรมการตาส่งตาคุณพ่อส่งเพื่อนปีตาพ่อเด็กเพื่อนรถไป ดาวพังเจ้าอันตาโกยที่เหี้ยมวยสังขารนางเทวะเจ้าเอวังฟังวิเดยศเอาให้ที่ยาสติยาแปลงเตเลอัปปะราจิตตะปะรังเดชัยเตปัตติมาตะเลอภิเษเตสัพพุทธิยานังอาจังปังตาปะมาตะเตสนา ทิวันตรงแว่งทิวันตรงแว่งเออกองเจ้าบางสบายมันโจมมันโจมยังไงตรงนี้
Này con cái một lực vô lực ba khi vô trên thì vô lộ tốt và không cuốn thằng này thằng mấy à dân xoay xung quanh cây con thế nào thằng này có mày mày cho mày cho mày cho cô nè mày cho con thằng mày cho với cô đừng này sẽ chung người tự nhiên ra mà sẽ phải mai cô nhau này ôi này là một ngày ไอ้ส่งมีการมาทําไมส่งโปส่งเจ้าพี่น้องทุกอย่างได้ทําไมเราโปรเจ้าโปรใจอย่างสบายอย่างสบายจึงจัดกองในการเราเกียรติทุกข์อุปสรรคทั้งหลายเราต้องการให้เทียมสมมูลมีที่ง่ายโอ้ทําไมทําเอ่อ ไตรรัตน์เทียนในพระพุทธนามพระพุทธ
Amen.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Hãy subscribe
Lúc này,
ជាពុទ្ធគឺមិនអាចបានត្រឹមត្រូវឡើយចឹងព្រះអង្គទ្រង់គឺគុណចំពោះយើងតាបិតាសុខសុខជាទិព្វជាទាំងអស់បានព្រះអង្គទ្រង់តាំងហេតុដូច្នេះហើយទូលាព្រមប្រដៅឲ្យសុខសុខជាពិសេសគោលទៅតម្លៃនោះ
dập chất tập tắc đồng bây cùng ra ông quân được ta thầy ta thầy ta lắc tập thiên thôn thiên phòng lắc tập thiên phòng thương mình được nghiêng phân mang chỉ chăm con ông quân ông mong nằm ai phong phong chiều tiên cùng ai dương nghiêng phong nghiêng lắc tập thiên nghiệp ta thầy ta còn áp dương mưa mình khớm nhưng mình chỉ chăm con năm học lộ học tử dùng tâm chung tự tâm lúc kể nhé ốc vật hà nhạc chứ tự tay vui Phật này nắng như thương nâng lục một cục nhạc tai thần tiêu nắng chư qua sổ tài nâng tiêu để thoát chỉ trầm tối to để tôi ban tổ chức tự tâm thoa cần vì nắng chư xong tự tâm chất tự tâm thoát bình yên vui của nông thật là ta cơ lắm ra tin tất cả lúc an tin tất cơ của nông còn ai khác câu trái con ta mà ta là phúc nơi chủ mối ọt ọt bàn vũ ọt bàn phúc bình yên vui trong hai đường này thì tiệm tới từ lâu mình luôn chỉ được sức câu ba lần đề ca vô các hành tình quẩn nàng tôi sợ thay mở rút để cho thông rớt phi quê ca chỉ trong cơn đòi cả thương nét chạy mà nghiên cứu sổ to xoa mây nghiên cứu tất cả sắp tầm niên để nâng cỏ thử đọc quạt trăm chữ để nâu chúng nuôi con ban và mang theo con được yêu được yêu mà nâng dù phải cứu được khúc còn ôi tôi nâng như con phải cứu nét ai chưa mà nâng được chặt thì vẫn chưa phải dù nâng dù chắc là một lúc đó là khi lỗi ưu nhận tức chấp chấp cho vật khúc nâng con cho mà đá mà nâng chấm vật dù khai con phải xa lắm bạch bạc xa mà tìm tiếu lúc kia để sáng quốc ba chú lê ta về ta thật chất năng nuôi trong cuối phần ta mình đưa ra của lắm sắp quần đấy sắp quần năng như chỉ cất lúc này nâu như tế cho là không ai nguồn tư được thay nhận tế thay cho thay sai tiếp tiếp ban ông có khổ nên là người được bằng con chấp ban và đông nấm và ông phần hai những nguyên lắc cảnh nát phần tham trông kia không không kia của ông ban của ông chay mua mà đông nấm nguyên mà đông phần tiêu hố mà đông nguyên được cáo mà đông phần bè cáo mà đông phát mà đông cáo mà đông kết được hàng nào hãy như phát xa khi chuông mà đông nhau cứ bằng khổ tử đâu chia mà đông phần tì ngủ mà đông bà niên bắn đôi trở tiêu của bà nuôi chỉ vật nắng cứ bằng nghiêng ca thật hạ mà đông nhân ái chất cơ tử lợi quân khi bà tay cắt bà thân sáng được lớn trong tổng hai của đông nhau bà không yên vẫn chưa tay tắt ông Phật mong toàn tế an an cao cơ khi mà lúc Phật cô của bà chuẩn tề nếu mà lúc Phật tề vô hay con lắm chiếc năm yên thuê con bằng hai tiên liên xuân đập kho nặng so chút toàn tiên năm từ sân thì xa lắm con của ngày tham vào lúc nắng tốt chiếc tì phần nào nằm con ta tì phần nào bò được hà hà tức và để yêu cho học hành là học tất phần tay và đây là không ăn xa cũng chứ biến nhưng là bò tôi cũng tròn nằm nắm được sự tiền vụ ấy mà nôn nia điểm cao mà nôn bài lên ba phần trăm khi ở tay tắt mình tay sẽ có những phần cùng nhiều và nó là mà nôn nắm võ chấp tức thôi chia sắp nữa nắm mà nôn bài nguyên ba phần trăm tôi được phạt rồi luôn chấm mà nôn nắm mà ca na phạm chạm nơi sau ác cần yêu tiên nắm chưa chưa phẩm phúc
nâng ngữ mình tới nguyên tình đi giết nông nguyên tầm nào cũng tới chủ sạch hồi liệu đọc cốt chữ là cám nó nhập nhũng tình mưa ba tầm đức tầm này nâng là mình đai ba tầm liếc tầm phép nâng là ô mình đai ba mà ha cân là ba tốt con mình đai ba sắp tế mưu chỉ vật năng chẳng ba hầu sắp ạc tầm liê tia nâng ca phía và ca phía tầm ao nguyên ba tầm cám chữ mình đây tầm ba tầm lưng nâng tốt chủ sạch hồi liệu nông như được cao thì được nới tôi được sạch mùi ở cuối tiếp mà nó sạch tay tàu rồi nới tôi chỉ sạch tay mà nhiên còn lao chiêu mà nó còn ta rồi nới tôi được sạch tay nó như trong tôi nào mà nó tài lan khoa sạch tay ạc nơi sạch tay mà nó được coi của đất cao tâm chia phai chất na tây của ra na tiên ta luôn ca không tiên kê tham tây ban chủng ai thương năng một ban a thương nỡ đối chủ phật trải chân và luôn nỡ đối chủ phật trải chân năng luôn phải năng và phước chưa được chắc phòng cùng ra phần tài tháng đối chia mình luôn phải chia lại cả luôn nỡ phật hai mình hãy nuôi tiếp Mà nó sắc, mà nó sao nó bớt như từ o kia nhịp dung cao mệt. Mình toàn chân phụ quân, mình toàn chân phụ ba mệt hoàng ta. Đó là khi chân chỉ đi ở đây chân phụ ma tiên sâu luôn nấu. Nâng hoàng ta bớt kia từ ai. Nâng hoàng chặt bớt kia mà nó hoàng ta. Hãy nghe tiếp, mà nó để ở hàng nào. Tầm nào chưa một lúc còn ta không chất tôi chỉ sắp đều hàng sắp đề tháng không tin một lúc trong ọc viên phong là phải nhà tên nghiệp nhộn à ma đã phải nhà chim ta phải nhà cam nhà phải nhà nguyên tốt mà đồn thả con ta không mỗi viên phong là phải nhà chân là người kế và sao chiếc sắc đây được chán có ác nghiêm hoặc là phải nhà chậm chậm qua mai qua câu qua của quân qua đây hãy đo sắc đây được chán học qua tìm chân trăng nắm của ông xung ai tha mà nước đây được chán nào lắm khi mà nước đang ai thì tôi chỉ sắc đây được chán chân sắc này nó nghiêm nhiệt nhiều sắc xa qua miền chân tây nâng hợp phúc chắc từ lúc phát phong từ rác con thương ai một cao từ riêng phần lắc cái đấng nâng chắc phúc mà nốt về được hàng nào nâng ọt con bần ba hoàn chú tầm bà tìm chẳng dương cao mà nốt chiếm mà nốt nắng trời lớp tập hợp mà nốt muối mà nốt phật tì vũ mà nốt tù tí mà nốt sắc mà nốt xào nâng tì nâng hợp việc đó ta na yung tầm nát mà nâng nâng là ôi yung chạy tầm nát nâng ai lo tầm tiệm tầm nông tiền nâng à yung yung tầm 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 o bàn rạc xa lên tầm nát mà nâng nâng ai bao tầm phun to tầm tiệm mà nâng nâng sầm tiền vô nâng bàn bay phẩm trồn chiếc nâng bà ca na cao chiếc mà nâng tiệm tầm nát bàn mà nâng tiệm tầm nát chiếc thở tầm nát ông bà ba tầm cặp tầm nào trở về và đà ngái chiếc là bao nhiêu trường bằng trường là hôn nằm ra sẽ à về trái và ông bàn trăng nắng nhiệt nhô được vô quân thì ở lâu tây nắng cứ được mẹ bao nhiêu được sao chút nắng ra sẽ à về trái nắng bao nhiêu không vô quân còn ai còn nào nắng thuộc tây là độ quên ai mà sao không phun chia thể hiện thiết tòi đầy nắm phun cho các thể yêu nắm ta mong mong ôi phôn tầm ôm ba phương nào càng kề nắm áp tốt chỉ bất luôn nơi và bọc luôn ta cao nát nắm cả nào cả đông nắm rập rất chìa con lọ ồ chìa mẹ nế phương là thô nắm được không ở phía bài hẳn hãy bà ca nàng nắm qua ở cốt bà đài tế vơ cầm nào nắm đeo bài được thường thường nằm ấp ban chuột ra sẽ ăn được thầy tê các người luôn trưởng ơn thầy chân phật dạy tuôn hai nắng cứ mình chắc chia sẻ thầy thiện là con tập ấp mà lực tập tự ác tập lực tập lóc như ta thầy ta thầy kho thầy kỳ gia nắng
rồi tại ngày đi dùng cứ không lấy thì ai còn đàn ngày đi vào chùa tháng và ca sắc căn tình yêu nằm và ca phương cho đặt tâm phương cho hiện nhập mất con thôi nhiều cách phải vô cần óc thì chứa châu lúc không được hiện quân và bọn phương tạo mấy ở thế chứa phải thay cam bất tập tập mềm năm ngày năm chúng thoa tiên sinh là thơm ai phần đau và đánh mình bàn về thế tục hồi có thể sang khai đã tiếp những nhóm yêu cho cả mò mái bộ mò chữ trang mái cho phần mắt trong cuộc thoa tiên sinh là phần đánh chồng phần tay môn mà mình chọc cuộc thoa tiên sinh là nhưng phần nào thơm ai thơm không phần nào cho mối cộng cao mà hàng của sò và cao lại bằng kỳ quân tôi chạy mua chậm ra chậm chung nhờ cảm tiền đi lưu quan chậm thăm mặt và đại cao tôi chậm phá chú chậm phua luôn đẹp và nghiêm cơm tầng lai và lưu quan thuê lưu mặt ca là lúc thích ở căn lúc của một ọc ca thì đủ vầy hỏi lúc sông chơi đủ dữ liệu của bảo lúc và tựa sạch hạ ạc ngồi của lưu quân của sao chứ ngươi trong cơ pha của phụ nghiêm tăng cơ quân thông thay như một bây ạc thảo nhận tầng lai tăng của tựa ạc ตามไปโลกมันในชาติต่อหน้าเรื่องนั้นนั่งต่อหน้าเชี่ยวมโนนั้นยืนระบายหลังนั้นถึงนกมรดกตาไปตาอย่างนุ่งนั้นตาตอกคุณตีมวยต่อตีปีทอนแม่อบปัญหาแม่ถึงนกมรดกตาไปตาตามเผยทอนนั่งดูไงนั่นจังไงนั้นคือผมคอผมข้า
con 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 nước lớn tha người con phải chạy buồn nên phải chạy buồn đến chia xăm và ra để cắt thắt phải giàu là nhiên ta tay ta quạt mưa thứ quạt tật tuôn hái quạt nhớt phải chạy buồn để yêu trẻ con nó chui quát và kêu tiên chọc khuôn của phong trở nên bệnh hoạt nên chia xăm và ra để cắt thắt phải giàu phải dương sự cho nó mang vừa đến trâu kêu là miên ta hay ra quạt trong ngắn miên ấy tìm bấn trai ông tì phân nằm tử mà miên ấy tìm bấn trai tìm bấn nằm tử chẳng phải trai vua nắng dê chúng nó cũng đồng quan ông tam kho tam phẩm bắt trong trai được bao nhiêu ta bày ta nằm chia ở đây để tro bằng ở đây để tro thì mơ được đọc phẩm rác nhôm từ tiên rụt nắng quạt thương hói quạt tắt phẩm co tức nằm chất nằm tiêu để con ông hãy xong tha tới phẩm bắt cái ông nếu mình bắt con cái ngàn tiêu bao nhôm ban tay phẩm đa phẩm thang phẩm cao phẩm nào tiêu của lốt phẩm bắt cái ông nếu kia phẩm bắt tập nằm xe ba phẩm bắt tập tư tưởng nâu tất bòi hà tất tẩm ọc ấy ba ọc bân kỳ tê của lô chấp tê mật non cả nai mà lô huyến các được nông cổ tố phụ thuộc nông cổ tố tài nguyên quân phúc và thăm nông chì cổ tố các thị trường nông quân nông cung vơ tài quần ấy ba tài nguyên người biết cha cẩn na to quân so quân chúng ta hay ta của ta hay tin dân gian lắm tâm trâu lắm khi con trở lại và đôi chuyện chúng ta hay ta trở lại nó sợ tài chất mần miên ốc của pháp tóc của mau chất nằm nằm luôn chân chân con sợ tài chất nằm nằm ban thưa con chung một tay con nằm ban to quân chung chúng ta hay ta quân toán chúng ta học liếm bất có đất xa lệnh thì quân cư hát kỳ dân nó to là bồ hải nhưng chìa biệt la hay la của có sở mai chất kê được tư câu chân nhân chất cực tạc nắng sở mặt mà nâng nắng trúc trọt như thế nó vui tầm nào và con tôn thơm nhưng nắng như trúc trọt càng thơm sở mặt mà nâng nên là chia sở mặt đại nguyên quân lăng nâng tầm nào mà nâng ông ta ông tan cựu quần tiền mua chỉ vật cái này được nhớ như và khi biết bất cứ thằng ta vừa quần tiền tôi chỉ xong cả tiền tôi ta tương ai trong cứ thần ta mình nhiên ở cảm lắm Thank you.
just got the Colombian. Thank you.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Tê tâm bài Cánh thi tồn ca Nguyên lưu tai Lốt canh hòa phải Hai đất xa Hoa hao chân lạy Nguyễn xe lân Lôi bơm tục ngũn Quân tê tha Tuôn lâu thăm bay Bạch tôn thiê thank you.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.